chicos, bienvenidos a un nuevo video. Yo soy Christopher y hoy vamos a empezar un reto. Voy a hacer un día comiendo solamente por 1000 pesos al día. Ahora vamos a comprar. Sé que no sabes de mí y no te puedo mentir. Lo que dicen en la calle sobre mí y no te voy a negar. Estamos claros y ya. No te lo voy a negar. No te lo puedo negar. Estamos claros y ya. Estamos claros. Estamos claros. Solo deja que yo te agarre, baby. Besos en el cuello pa' calmar la sed. Mi mano en tu cadera pa' empezar como es. No le vamos a bajar más nunca, mamá. Baila, placata, como ella lo mueve. Sin parar, sin parar. Las ganas de comerte, ahora son más fuertes. Quiero tenerte y no te voy a negar. Estamos claros y ya. No te lo voy a negar. Estamos claros y ya. Yo solo ahora tengo 14 años, pero quiero comenzar mi vida bien. Lo que he visto de ti, mami, no es normal. Pero no te preocupes que soy anormal. Sé que tus amigas no les debemos gustar. Pero cuéntale, parte por parte. Como tenemos sexy, te quito el estrés. Dale otra vez y no te voy a negar. Así que en eso vamos. Después capaz que Estamos claros y ya. otro youtuber vecino que tengo acá, No te lo voy a negar. me llama, que hace puro Free Fire. Estamos claros y ya. He hecho un video con él, pero no lo puedo subir. Así que Baila, placata, como ella lo mueve, sin parar, sin parar. Las ganas de comerte, ahora son más fuertes. Quiero tenerte y no te voy a negar. J Balvin, man. Nicky Jam. La industria en J Balvin. No hablar mucho. Deja que el beat siga rompiendo. Pero bueno, en sí este año tengo muchas cosas. Voy a hablar de lo que quiero hacer este año. Este año quiero hacer muchas cosas en el canal. Bueno, siempre quería editar bien, así que ahora sí voy a poder empezar a subir videos de calidad al canal, se puede decir. Entonces, no quiero perder los suscriptores. Entonces, para llegar a alcanzar una cifra bien alta. Yo tan solo ahora tengo 14 años, pero quiero comenzar mi vida bien. Quiero ser un blogger. Ahora grabo con el teléfono, pero después así uno comienza. Graba primero con el teléfono y después uno va ascendiendo en lo que es edición, programas de edición y en calidad de audio y de cámara. Así que en eso vamos bien. Después capaz que empiece a hacer colaboraciones con otros youtubers vecinos que tengo acá, que Felipe Playgamer, que hace puro Free Fire y todo eso. Sí, ya he hecho un video con él, pero no lo puedo subir, así que vamos a empezar a hacer colaboraciones, vamos a jugar Free Fire todos juntos. Así que ya, nos vemos cuando llegue al supermercado. También quiero contarles un poco de dónde vivo yo y qué hago. Por mientras yo tengo 14 años, pasé a primero medio o a secundaria si no son de este país. También vivo en Chile, exactamente en la región del Biobío. La región del Biobío, Hualpén, la comuna de Hualpén, en la población René Schneider. Mi nombre completo es Christopher Aaron Chandialdana. Y eso.
también no nací aquí en Conce, sino que nací en otra parte. Nací en Osorno, en la región de los lagos. Y es muy bonita. Con mi familia siempre recorríamos el sur de Chile. Hicimos Entre Lagos, los 7 lagos, también Chiloé, la cordillera. Nunca cruzamos Argentina, siempre queríamos cruzar. Así que capaz que el otro año o ahora en las vacaciones, también haga un vlog porque me voy para el sur. Voy a ir dando unas familias que son amigas de mi papá. Y eso. Y ahí vamos a salir, vamos a hacer hartas cosas. Pero ahora por mientras, yo voy con un outfit bien presentable. Ahí se me ve bien. Así que aquí vamos. De camino al súper a cumplir esas 24 horas comiendo por solo 1.000 pesos. Por solo 1.000 pesos. Así que yo quiero lograrlo, quiero hacerlo. No quiero fallarles tampoco. Sé que estamos en verano, vamos a salir, yo creo. Entonces tengo que llevarme las cosas preparadas para el almuerzo y la once. Bueno, les comento lo que quiero preparar. Yo quiero prepararme ahora de desayuno algo bien barato, una galleta con un yogurt. De almuerzo creo que me voy a comprar un Maruchan, unos tallarines instantáneos. Y para la once voy a ir a un negocio cerca de mi casa a comprar solamente 2 cosas y después a una verdulería a comprar. En el negocio vamos a comprar 2 panes y una jamonada o una mortadela lisa, así es más conocida como mortadela lisa. Y también en la frutería yo creo que voy a comprar un huevo, si es que me sobra plata. Así que eso. Nos vemos, ya estamos llegando ya. Este supermercado no me sirve muy caro, que es el mayorista 10, así vamos a ir a la cuenta. Me levanté súper temprano, pero no quería grabar todavía. Así que por eso estoy grabando a estas horas del día. Vamos. Bueno, ahí se me ve un poco más claro porque me fui a la sombra. Pero nosotros vamos a ir al supermercado Cuenta. Eso sí, las marcas que voy a mostrar no me patrocinan, sino que solamente lo hago por un tema de gusto. Y porque me gustan esas marcas, así que vamos hoy día a comer como reyes. Estoy cansado, me duele la guata, no tengo hambre. Y además que capaz que hoy día salga a correr y todo eso ustedes lo van a ver para que no piensen, el Christopher no hizo el video completo, que nos defraudó, que comió las comidas, pero entre el medio comió comidas de la casa y todo. No, voy a comer solamente lo de hoy día y capaz que me eche unas moneditas jugando las maquinitas esas de peluche. Así que ya vamos a llegar, vamos a comprar. Vale. Bueno, algo que se me olvidó mencionar, como pasé a primero medio, me cambié de colegio. Ahora no estoy en el Colegio República del Brasil, que me encantó ese colegio. Era colegio con liceo, pero yo me quise cambiar por un tema de carreras, porque al liceo que yo me voy es técnico profesional. Entonces me fui al liceo Mauricio Hochschild del CEA. Eso queda ubicado en la comuna de San Pedro, donde igual estudia mi hermana Connie, y estudió un tío mío también en ese liceo. Y así que ahí también vamos a poder grabar algo
hacerme nuevos amigos en total, si eso es más. Bueno, ya vamos llegando al perdón por si se cortó, fue que mi madrina me llamó para invitarme a una laguna, así que ahora vamos a ver bien lo del yogur, aunque veamos si tienen un yogur barato, si eso es lo que a mí no me importan las marcas de los yogures, sino que sea barato nomás. Tengo un yogurt que el líder que vale 130. Esperen un poco. Aquí estamos ya en una piscina. Le voy a comprar mi once ahora. Voy a comprar algo chatarroso. Espero que no me pille mi mejor amigo, que con él hago básquet. Pero ahí no. No, Matías. ¿Ah? Matías. No. Estoy cayó. ¿Ah? No, ¿Casi te caí? no. Estoy acá yo. Ah. Deja ver. Bueno, chiquillos, vamos a comprar con lo que te diga. Del reto. Un stand. Ven, acompáñame aquí. Bonita, preséntate, bonito. Habla a la cámara. Bueno, Listo. estamos acá. Y ¿Cómo te llamas? Nicolás ¿Hernández? Gael Hernández, la abuelito ya. Toma. Hola. ¿Cuánto vale el oso? ¿Cuál es La de 200. ¿Tiene 200? De 200 me queda solamente esto ¿Ya? y esto. Ese Hola. y este. Ah, no, está allá. ¿Qué cosa Quiero quiere? una... No sé cuál queréis. Otro palito, ¿sí? Ya me Ya da... valen 550. Ya. Me da... ¿Algo más? Se me había quedado la Eso no. Va a probar. Eso ya. Llévalo nomás. Gracias. Gracias. Pero la otra, yo creo que podríamos hacer algún video de yendo a otros países. ¿Ah? ¿Yendo a otros países? Sí. Sí. Y comprando cosas diferentes como dulces. ¿Cuánto valen los chiles? Gracias. ¿Cuánto vale? 100. Bueno, chiquillos, esto es mi once. Un date crispy y un grosso. Ya, pero me voy a compartir. No, tú eres mi camarógrafo nomás. Ah, El no. camarógrafo no come, este Toño no come nada. Te mojo el celular, loco, te juro. Ay, como ya te voy a dar un pedacito de esto. Un pedazo. Un Te pedazote. voy a dar la miga. Te odio. Te odio. Bueno, en realidad es como un marshmallow. Oh, qué cosa más deliciosa. Muy nutritiva. Cumplí el reto. Comí y me quedaron los 60 pesos. No sé qué hacer con los 60. Capaz que me lo guarde. Pero cumplí. Está cumplido el reto. Así que, bye bye. Nos vemos en otro video. Yo voy con mi primo el Nico. Vamos a comprar la última comida del día. Ya son las 6, por eso voy a tomar 11 y esta va a ser mi última. Así que ya estoy cumpliendo el reto. Y muéstrale. ¿A dónde estamos? Estamos en una piscina. Ya nos tuvieron que sacar porque son las 6, ya van a cerrar. Entonces vamos a ir. Voy a ir a comprar. Y eso. Y capaz que vaya a jugar después con el Nico.
Bueno, mi once va a ser la más práctica de todo. Voy a comprar una comida chatarra nomás. Algo así. Estoy con mucho calor. Y ya, ahora dale, graba. Es que lo tengo así. Espérate.